Li dir mwa, "E, kot mo'nn fote?" Be, mo'nn fote traver. Me si mo konpran bien, sa ve dir zot tou inn fat dal alor. Zisteman, to pe koz dal. Sa muffin to'nn fer la. Extra bon. Bien goute. Parski mo'nn fer sa avek dile Farmland. Samem mo pe dir. Wi. E mo kapav pran enn? Servi twa, servi twa. Ena ankor dan Tupperware laba, servi twa. Ki to'nn fer pou antie biro ta, wi? To kone avek dile Farmland, to gagn boukou plis. Wi, wi, wi. Wi. Se vre. An tou ka, sa muffin la, la, pe fer mwa bliye mo bann problem. Problem? Wi, wi. Ki problem ankor to pe gagne ta? Mo gagn problem lakaz. Mo get enn dimoun lot fwa la, wi, pou vinn fixe enn tablo dan mo salon. E letan li fixe li, zafer la traver. Parski mo madam pe tir deryer mwa. Li dir, "E, bizin dres sa." Ala. Mo al get dimoun la. Mo dir, "E, Joe, tablo ou'nn fixe la, traver dan salon." Li dir mwa, "E, kot mo'nn fote?" Fote traver. Lerla li dir mwa, "Be non, mo pa antour mwa." Wi. Li dir mwa, "Parski krepisaz la, inn mal fer. Ena boulboul lor miray." Ena boulboul lor miray? Wi. Be li pa kouma Farmland, parski avek Farmland, li pa fer boulboul. Wi, exakteman. Aster la, be mo al get sa dimoun ki'nn fer krepisaz la. Wi. Li dir mwa, li pa antour li. Li dir mwa, parski bann blok inn mal poze. Kan blok inn mal poze, miray la traver. Miray la traver. Wi. Be la, to krwar ki arive? Mo al get sa mason ki'nn poz blok la. Wi. To krwar ki li dir mwa? To krwar ki li dir mwa? Mo pa kone, to pou dir. Li dir mwa koumsa, li pa antour li osi. Li pa antour li osi? Non. Li dir mwa parski sa, se parski bann transe inn mal fouye. Transe inn mal fouye. Wi. Apre, mo al get sa dimoun ki'nn fer soz la. Wi. Bann transe la. Wi. Li dir mwa, "E, bos, ou ti bizin remersie mwa." Mo dir, "Kifer?" Li dir mwa, "Be, kone mwa, mo pa ti anvi pran travay la, mwa. Mo fer enn zefor pou ou, mo fer enn mizaz." Li dir mwa, "Si transe la mal fouye, se parski fondasion la pa bon." Wi. Be la, mo al get sa dimoun ki'nn fer fondasion la. Wi. So, sa enn koleg dan biro la. Wi. Sa garson dan accounting la. Wi. So bofrer, so zam, so kouzin, so neve. Be mo al get li. Be la, to, be la, li dir mwa, to krwar ki li dir mwa? Wi. La, sa, mo pa krwar. Wi. Li dir mwa, "Bos, mo pa antour mwa. Wi. Later Moris mem ki pa bon." Li dir mwa, "Tou sa bann later pa bon, pa kapav fer lakaz sa. Be la, li fer zis pou fer sant komersial." Mo dir, "Hein? Ki dir? Sant komersial?" Me si mo konpran bien, sa ve dir zot tou inn fat dal alor. Zisteman, to pe koz dal. E, ta. Get de trwa dimoun, bann mason. E, ta, li de ta, e, mo fatige, atann. Dal, bann la mete, ha, dal la inn krake. Finn koumans gagn krake partou, partou. La, se letan mo get li, rekontigne ankor. Ah, yo met, ah, problem lor problem.